Job bung 23. Job thugen sagih veina. Huchiin Job in a dawng a, hichiin a chi: Tuni mahmahin ka phunna helhuai ahi. Ka mauna sangin ka thuakna a gik zaw hi. Aw amah ka muhna mun thei leng la, a tutna mahmah ah hoh thei leng aw. Amah ah ka thu ka bawl hoih dia, a thugente in kam dimsak ding hi veng. A hon na dawnna ding thute ka thei dia, huchiin bang ahia ka kianga a gen ding ka theisiam ding. A thilhihtheihna thupina in kei a hon sel diam? Himahleh kei hon hatsak ding hi. Huai ah midik in amah thu a sutpih dia, huchiin ka vaihawm mi apan suahtaksak in ka om tawntung ta ding hi. Ngaiin, mailam zuanin ka pai a, himahleh huai ah a om kei; nunglam zuanin, himahleh amah ka mu kei hi. Veilam pangah na sep laiin, himahleh amah ka mu kei a, taklam pangah a bu amah ka muh theih louhna dingin. Himahleh ka zuih lampi a thei a, a hon ze-et laiin dangka eng bangin ka hon suak khe ding hi. Ka kheiin a kalsuan len kip a, a lampite a zuih a, ka pial kei hi. A mukte thupiak akipan ka pai kik kei a, amah a kam a thute a kiphamoh ka na sangin ka khawlkhawm zaw hi. Himahleh amah lungsim khek lou ahi a, amah kuan a thei thei dia, a kha in a deih huai mah ahi zel hi. Kei adia sehsa ahi ngal a, thil huchibang tam a kiangah a om hi. Huaiziakin a omna ah ka buai a, ka ngaihtuah chiangin amah ka lau hi. Pathianin ka lungtang a bahsak ta a, bangkim hihtheiin a hon hihbuai ta hi. Khomial main satkhiakin ka om ngal a kei a, ka mai akipan khomial sah leng a khuh sam kei hi.